ဒီနေ့ကျမတို့ဦးနဲ့စာပြီးအသုံးဝင်တဲ့အင်္ဂလိပ်ဝေါဟာရလေးတွေကိုလေ့လာကြည့်အောင် obligation obligation တာဝန်ဝတ္တရား duty responsibility commitment duty responsibility commitment obvious obvious ပြသရှင်းလင်းသော clear evident apparent clear evident apparent observe observe ကြည့်ရှုစောင့်ကြည့်သည် watch notice examine watch notice examine occupation occupation အလုပ်ကိုင် job profession career job profession career offensive offensive စော်ကားသော insulting rude disrespectful insulting rude disrespectful opportunity opportunity အခွင့်အလမ်း chance possibility prospect chance possibility prospect optimistic optimistic အကောင်းမြင်စိတ်ရှိသော positive hopeful confident positive hopeful confident overcome overcome ကျော်လွှားနိုင်သည် conquer defeat suppress conquer defeat suppress outstanding outstanding ထူးချွန်သော excellent remarkable exceptional excellent remarkable exceptional obstacle obstacle အခက်အခဲ barrier difficulty hurdle barrier difficulty hurdle ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပြီးရင် like နဲ့ subscribe တွေလုပ်ခဲ့ပါနော်နောက်ထပ်စကားလုံးတွေအတူတူဆက်လေ့လာကြပါမယ်တိုးတက်ခြင်းတွေရရှိကြပါစေရှင်